Tempu badak Reinu Unidu sei deporta timoroan ne'ebé maka uza pasaporte Timor hodi buka servisu iha Reinu Unidu. Kestaun ne'e hato'o husi Ministra Interina Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, atuál Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena da Costa Rangel, ba jornalista bainhira remata akompaña simu karta kredensiál husi Embaixadora Estadus Unidus da Amérika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e. Nia hateten Reinu Unidu la'ós deporta de'it timoroan, maibé ba sidadaun husi nasaun seluk ne'ebé mak uza vistu turista buka servisu fali iha ne'ebá. Ita hotu akompaña katak iha sira bolu immigration policy ne'ebé ke iha mudansa, tanba ne'e ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé ke tama iha Inglaterra ho vistu hanesan turista, katak ne'e 6 meses, i agora iha immigration policy ne'ebé ke rigorozu uitoan. É normál, muito normál, iha país ida iha sira-nia mudansa de lei migratória buat sira hanesan ne'e. Entaun, kuandu to'o altura ida sira haree katak hatene sira-nia home office, hatene katak iha prátika ruma la tuir lei, sira sei la'ós deporta timoroan de'it, deporta ema husi país oioin lubuk ida, inklui Timor-Leste, ne'ebé ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé ke servisu iha Inglaterra, maibé la kumprimentu ba sira-nia immigration policy ida-ne'e, sira husu para bele fila fali mai Timor i aplika vistu normál, hanesan mós aplika ba MRC mós. Ministra Interina Negósiu Estranjeiru ne'e hateten, ho problema ne'ebé mak akontese iha Portugal, la fó impaktu ba Timor-Leste, nein estraga relasaun Timor ho Portugal. Emerenciana Pinto, STL News.